Bueno, pues hoy toca arreglar una puerta. Esta puerta. Estamos aquí con el Bartual Tomaquineros. Vamos a ver si ponemos esa puerta, que está pero completamente reventada. Y aquí está el marco. Mira, ahí de fondo está el diablo, el marqués. Bueno, pues este es el curro de hoy. ¡Guau! ¡Qué bonito que está el cielo, eh! Venga, un saludo. Adeu.